Oke, assalamualaikum Mas Nanto, Mas kita. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Gimana kabarnya Mas Nanto? Alhamdulillah selalu sehat, Oke, seger waras, bahagia, bahagia sejahtera. sentosa. Waduh, kemarin ndak bisa live bersama dengan Mas Nanto Mas kita karena Mas Nanto lagi terapi full sampai malam sehingga tidak ada waktu yang disempatkan itu Mas Nanto, takut capek ya, kecapean malah nanti tidak maksimal dalam menanggapi pertanyaan-pertanyaan atau konsultasi dari teman-teman atau sahabat-sahabat Jaya Sentosa. Betul, betul. Itu. Di sore ini kita mau ngobrol apa saja nih Mas? Terserah. Terserah ya. Tergantung pertanyaan dari Tergantung teman-teman kita. pertanyaan. Oke. Ini kita sematkan dulu, ada produk. Satu teman Anda sedang undang mereka untuk go live together. Wow. Sebentar Mas Nanto. Siap, Mas Jaya. Kita setting dulu Mas Nanto. Siap. Dulu. Waduh ini masih kurang ahli dalam membuat menchatting ini. Bagaimana kalau di sore hari ini kita ngobrol tentang batuk Mas Nanto? Keluhan siap. batuk. Iya, siap. Ini sepertinya keluhan batuk itu musimnya sekarang ini Mas Nanto. Bulan-bulan September, Oktober ini kan panas-panasnya Mas Nanto. Panas, angin juga ya, berdebu. Kemarin juga sempat saya batuk Mas Nanto, kena debu yang mungkin tubuh lagi tidak fit itu Mas Nanto, sehingga ini tubuh kurang begitu sehat, kemudian agak batuk-batuk. Tapi alhamdulillah sekarang sudah oke lagi, sudah lumayan sehat lagi Mas Nanto. Alhamdulillah. Sudah bergabung ada Kak Tony. Nah, ada Kak Tony sudah bergabung. Selamat sore Kak Tony, silakan berinteraksi dengan kami. Berinteraksi dengan Mas Nanto Waskita. Ya. Boleh apapun, boleh pertanyaan apapun sekitar bincang-bincang sehat. Tapi kali ini kita akan membahas tentang batuk. Waduh, batuk bukan batuk ya, batuk. Betul, batuk. Nah, ngomong-ngomong tentang batuk ini Mas Nanto. Batuk itu apa penyebabnya, Mas? Batuk sebetulnya dorongan suara mendadak yang kuat. Oh iya. Untuk melepaskan sesuatu lah, untuk melepaskan udara dan membersihkan iritasi di tenggorokan atau di saluran pernafasan. Entah itu debu, pokok benda-benda asing lah gitu. Benda-benda asing atau sesuatu yang ada di tenggorokan. Betul. Itu kalau batuk kan tubuh secara cerdas berusaha untuk mengeluarkan itu ya. Iya, kayak dahak itu ya. Positif ya. Iya. Batuk itu positif sebenarnya. Iya. Sangat positif karena berfungsi untuk mengeluarkan sesuatu yang mengganggu di tenggorokan. Atau benda asing. Atau benda asing. Kalau positif kok harus diobati Mas? Gimana itu Mas ya? Yang diobati bukan batuknya kan? Sebetulnya sesuatu yang ada di dalam diri. Kenapa kita batuk gitu? Berarti ada sesuatu yang perlu diperbaiki. Oke. Contohnya? Kayak kemasukan debu atau kecapean atau kayak di daerah tulang punggung ada sakit kaku. Itu sebetulnya ya memunculkan batuk juga atau iritasi gitu. Kalau orang sakit flu kan biasanya ada batuk-batuknya juga itu Mas. Juga
kan mengganggu, ada lendir kan di tenggorokan. Oh iya, ada juga lendir. itu kan. Ada lendir yang di Tenggorokan atau tenggorokan. di saluran pernafasan gitu Mas Jaya. Oke, luar biasa ya. Jadi memang itu ya fungsi dari Batuk ya. batuk itu adalah mengeluarkan sesuatu Nah, iya, yang ada di tenggorokan yang mengganggu. yang mengganggu. Nah, yang penyebabnya bisa tadi karena ada benda-benda asing yang masuk benda ya, asing seperti atau debu, iritasi gitu kan. atau sedang mengalami apa ya, iritasi, infeksi ya, Infeksi, terserang flu, terserang flu juga itu. radang itu ya, Iya. radang itu membuat gatal kan itu Mas ya. Gatal. Dan Gatal di ketika kita batuk tenggorokan. tuh juga ada manfaatnya loh Mas Jaya. Gimana itu Mas? Kayak batuk itu sama dengan kayak merangsang saraf lah yang ada di tubuh, memperbaiki juga saraf-saraf di tubuh itu. Tadi Oke. daerah dada, punggung juga itu. Dengan adanya batuk, kita kayak ditekan-tekan tapi terangsang tubuh. Oke, bisa karena ini ya, paru-paru yang terganggu itu Mas ya. Terganggu ya, yaitu Seperti TBC itu ya. Oh iya, TBC juga itu. TBC. Nah, kebetulan ini Mas ada produk yang kita sudah sematkan di keranjang kuning, silakan di check out ya, silakan dibeli, yaitu Verdila Barata TBC paru batuk. Ini Mas, harganya sangat murah dan sudah ribuan orang yang sudah membeli. Bisa langsung diklik, dibeli di keranjang kuningnya. Kemudian ada apabila terjadi sesak nafas ya, kurang lancar nafasnya, itu bisa check out madu Vitasma. Itu. Keluhan-keluhan ya untuk membersihkan usus. Ini ada teh nikmat ya, teh detox membersihkan usus juga ada. Silakan di check out itu. Yang tentu sudah Aman, BP POM semua Mas. BP POM aman. Sangat cocok untuk orang-orang yang menghindari dengan kimia gitu. Oh iya. Yang untuk menghindari efek samping, untuk menghindari ya kan biasanya memang di zaman sekarang ini orang-orang yang di Indonesia kan sudah cerdas Mas. Betul Tidak mau ketika meminum sesuatu ya yang dikatakan obat itu tidak mau kemudian kecanduan. Kecanduan iya. Kecanduan, terus kemudian menghindari efek samping. Mengobati yang ini nanti yang ini merembet. Itu kan kita ya orang Indonesia sudah mulai cerdas, sudah pinter-pinter lah pokoknya untuk memilih herbal yang memang berkualitas. Tentunya dengan dibuktikan dengan adanya BPOM itu dan sudah terpercaya, sudah ribuan orang yang membeli produk ini. Oke, silakan kita sapa ada Kak Irawan Tri Saputra. Selamat bergabung Kak Irawan. Hari ini sore ini kita ngobrol bersama dengan Mas Nanto Waskita dalam Bincang Sehat Jaya Sentosa. Itu kita ngobrolin tentang batuk. Iya, batuk. Batuk itu karena kecerdasan ya Mas tadi ya Mas ya, sistem tubuh, kecerdasan sistem tubuh mengeluarkan sesuatu yang ada di tenggorokan ya. Atau di saluran pernafasan. Saluran pernafasan ya. Iya. Oke. Mendorong keluar. Itu. Dulu itu apa Mas? Saya pernah pernah ada orang itu ya, seorang terapis juga. Iya, itu katanya kalau lagi mengira dirinya kena serangan jantung, entah itu serangan jantung entah tidak, itu harus batuk-batuk katanya. Iya. Membatuk-batukkan diri itu. Itu gimana itu Mas ya? Apa betul apa mitos atau gimana Mas? Ya bisa sangat membantu loh untuk membatuk-batukkan diri, kayak nekan-nekan bagian saraf itu, merangsang saraf, iya, membangunkan saraf gitu.
itu yang Itu sangat merangsang bagus itu juga. ya. Iya, betul sekali. Merangsang saraf, Iya. merangsang kan waktu saya coba Mas ya. Nah, iya. Untuk batuk, saya membatukkan diri, bukan batuk sebenarnya, tapi Iya. membatukkan diri itu. Nah, iya. Nah, ini langsung keluar keringat itu. Nah, itu kan juga bagian dari terapi ya. Terapi. Iya. Oh, gitu. Terapi batuk gitu ya. Coba ketika kita ngantuk kayak Iya, males, coba males. batuk. Batukan terus ya. dibatukkan kayak dibuat-buat gitu. Dibuat-buat. Iya. Itu akhirnya kayak gerangsang, kayak tambah enak gitu, Tambah enak, seger. ya. Betul kalau Oke. sampai muncul keringat. Muncul itu keringat juga, saya iya, tuh. Betul, itu bagus sekali. Karena saya rasakan, betul katanya Mas Noto tadi, saraf-saraf terangsang untuk aktif. Betul. Terus kemudian otot-otot ya, otot-otot tubuh, iya. terus kaitannya dengan jantung tadi ya, jantungnya ikut terangsang juga, Iya, ikut terstimulus paru-paru iya, itu. Jadi ada terapi batuk ya ternyata. Terapi batuk. Iya. Jadi kalau batuk itu nggak boleh nggak usah diobati Mas ya. Biasanya malahan dibuat-buat misalnya, selama tidak mengganggu. Iya, kalau sudah sangat mengganggu harus diobati. Iya, diobati. Kadang kita mengganggunya di saat tidur tengah malam, Iya, malah nggak bisa tidur. Iya, yang lain tidur, dianya patroli. Patroli, ya. Bangun sendiri. Bangun di malam hari. Oke. Kemudian bagi teman-teman Jaya Sentosa yang kesulitan atau mengalami insomnia, silakan bisa check out. Ada satu obat herbal ya, susah tidur, bisa tidur nyenyak. Ini silakan diklik ribuan orang yang sudah membuktikannya. Itu Mas Nanto kita sematkan. Kemudian yang pengen menditok usus, karena ini ditok usus ini sangat penting ini Mas ya. Membersihkan usus ini sangat penting. Sangat penting. Iya. Membuang racun-racun ya. Atau makanan-makanan sudah yang enggak berguna lagi. Enggak berguna. Sisa-sisa makanan yang lengket mungkin ya. Iya juga. Kayak lemak-lemak itu kan lengket di dinding-dinding itu. Betul sekali. Di dinding-dinding usus itu. Wah, itu perlu dibersihkan itu. Iya. Oke, luar biasa. Oke, ada Kak Raja, ada Kak Irawan Saputra apa Saputri ini ya. Kemudian ada Kak Hajah Cibe Muis ya, ada Hajah Muis. Selamat bergabung, silakan berinteraksi dengan kami di kolom komentar. Silakan tulis di kolom komentar. Itu sekitar ke bincang-bincang sehat bersama dengan Mas Nanto Waskita. Kemarin saya host tapi nampilin muka Mas di kamera Mas, live itu. Siap. Karena Mas Nanto tidak bisa ada tamu ya, ada yang terapi, tidak bisa untuk menemani teman-teman Jaya Sentosa live TikTok. Makanya saya yang nemeni ini teman-teman Jaya Sentosa ya, ngobrol ngalor ngidul sekitar tentang hipnoterapi gitu. Oke, kemudian sudah tadi herbalnya apa Mas? Kalau keluhan batuknya itu sudah mengganggu berarti ya? Iya. Apa Mas? Sebetulnya banyak sih herbal itu. Biasanya yang saya pakai itu sangat bagus sekali. Pakai jeruk nipis satu buah lah. Ya. Bawang putih 3 siung. Iya. Sama jahe 2 jari itu. Oke. Itu diparut atau dihancurkan atau diiris, nggak apa-apa. Nanti bawang putihnya sama jahenya itu nanti dikasih air panas, biarkan agak dingin, kasih jeruk nipisnya. Boleh separuh misalnya, nggak tahan dengan kecut. Nanti ditambah madu. Waduh, enak itu Mas. Enak sekali. Enak sekali ya. Kalau mau membuat sendiri.
Kan kadang banyak yang males mau buat sendiri, Mas. Oke, Misalnya kan ya. langsung minta produk, Iya, langsung minta pakai. produk. Nah, bagi yang tidak sempat untuk membuat sendiri, seperti ramuan herbal yang sudah dijelaskan oleh Mas Nanto Waskita tadi, silakan bisa check out atau beli di produk yang sudah kami sematkan. Verdila Barata. Batuk akibat dari paru-paru, Mas. Bisa infeksi ya, bisa TBC, bisa infeksi, Iya, iritasi. iritasi ya, saluran pernafasan. Itu Betul. juga sangat mengganggu dan itu harus diobati ya. Diobati bukan batuknya, Nah, tapi iritasinya itu, Mas iya, Nanto ya. iritasinya. Iritasinya, gangguan virus yang ada dalam apa namanya paru-parunya atau Paru-paru, iya. saluran pernafasannya itu yang perlu disembuhkan. Mengenai batuk itu hanya gejala, Mas ya. Gejala, simptom. Gejala, simptom di mana sistem pernafasan itu berusaha mengeluarkan sesuatu yang mengganggu itu. Betul, Oke, luar betul. biasa. Oke, ada yang sudah bergabung lagi, Mas Nanto. Ada Kak Yeni, Kak Yeni selamat bergabung. Ada Kak Marwa Cici, ada ada Kak Mulazam, ada Kak Raja, ada Kak Ferry, selamat bergabung dengan Jaya Sentosa. Hari ini kita ngobrol bincang sehat bersama dengan Mas Nanto Waskita sekitar keluhan-keluhan batuk. Nah, Siap, Mas Jaya. itu. Nah, kayak apa namanya? Flu, Mas ya. Nah, iya. Flu itu kan ada lendir berarti ya. Ada lendir, ya. Ada lendir di sini saluran pernafasan Saluran ini ya. pernafasan, ya. Itu kan gatel gitu ya, kayak pengen apa ya? Kadang kan sampai menjengkelkan tuh. Malam-malam nggak bisa tidur. Betul, kalau sudah dimasuk di tenggorokan, di saluran pernafasan itu kan mengganggu. Sangat mengganggu sekali ya. Bisa jadi batuk juga ya. Iya. Kecuali masih di sinus, di hidung. Di daerah hidung itu sinus enggak ini. ya. Iya, cuma flu ya, kan mengganggu juga. Mengganggu itu. Pernafasan. Dan apabila mengalami batuk yang sangat mengganggu, segera segera ke dokter, Mas ya, kalau demam. Boleh, apalagi ya. apalagi pas demamnya tinggi itu. Iya, Baru segera ke dokter untuk berobat, konsultasi ke sana. Gitu. Atau terapi ke Geria Sehat Terapi Bondowoso bersama dengan Mas Nanto Waskita. Kita sapa lagi ke Mas Nanto, ada Kak R. Aduh, Kak R ini. Terima kasih atas like-nya Kak R. Wah, Kak Nura, ada Kak Nura juga, selamat bergabung. Kemudian ada siapa lagi ini? Kak Ferry, ya. Ada Kak Yeni, ada Kak Cici. Selamat bergabung. Oke, terima kasih banyak. Silakan berinteraksi dengan kami di Jaya Sentosa. Obrolan atau bincang sehat kali ini temanya adalah tentang keluhan batuk. Keluhan batuk. Herbalnya sudah, terus refleksinya, Mas, ada enggak, Mas? Ada. Ada ya. Nah, refleksinya ya. Refleksinya. Yang di telapak, kalau main di telapak tangan, ya. Ini kan jari tengah, pas di bawahnya jari tengah sini. Oke, tengah-tengah jari itu ya, di antara jari tengah dengan jari apa itu, jari manis ya. Iya, pokok di tengahnya, di bawahnya jari tengah ini, pas lurus. Pas ya, lurus ya. Iya. Sama daerah sini, ini bagian kepala juga. Dan bagian belakang sini, satu, pas di sini. Iya. Biasanya sakit kalau batuk. Nanti daerah sini, Mas Jaya. Dari sini. Oke, itu ya juga ya. Nanti tarik satu jari di sini, daerah sini. Turunkan 3 jari sebelah sini. Ini ada sakit titik meridian di sini juga. Kanan kiri ya. Kanan kiri bisa boleh tiap titik. Tiap titik bisa diterapi, ditekan-tekan itu sampai 3 menit. Sampai 3 menit. Iya. Oke, luar biasa. Bagian tangan. Kemudian ini Mas Nanto, jika menginginkan sistem imun, ya. Kalau imunitas tubuh kuat, itu kan
tidak mudah terserang apa ya, mental, ada virus, ada bakteri, iya. itu kan mental. Kemudian capek-capek juga tetap sehat karena Tetap sehat ya. apa ya, sistem imun itu kan tentara yang menjaga Ya. kesehatan tubuh ini kuat. Betul. Bisa silakan membeli produknya berupa sari daun kelor. Wah, ini bintangnya sudah 5.0. Waduh, ini luar biasa ini. Sempurna, Mas. Bintangnya sudah ribuan orang yang membelinya. Apabila tidak sempat untuk nanam sendiri pohon kelornya ya di depan rumah atau di kebun. Nah, ini sudah ada kemasannya, produknya kemasannya. Sudah kami sematkan, silakan check out ya, silakan beli di keranjang kuningnya. Murah, meriah tapi sangat bermanfaat. Tanaman ajaib yang sudah dipercaya oleh banyak orang, jutaan orang itu. Kemudian titiknya sudah, Mas. Apalagi, Mas, ya? Selain titik yang ada di tangan itu. Kalau massage, Mas? Kalau massage ya, Di nanti punggung itu ya? Daerah punggung Daerah pasti. punggung ya? Daerah dada ini ada tulang ini. Iya. Tulang ini di bawahnya tulang ini. Iya. Nanti ditekan-tekan ke samping boleh. Iya. Dibuang ke samping. Dan juga bagian dada di sini dilemaskan juga. Hmm. Dan daerah punggung terutama itu. Terutama daerah punggung ya? Samping boleh. Iya. Dibuang ke samping. Dan juga bagian dada di sini dilemaskan juga. Hmm. Dan daerah punggung terutama itu. Terutama daerah punggung ya? Di tulang belakang, di bawah leher itu, punggung atas itu ya. Oke. Tulang belakang itu di subluxasi itu bagian atas, nanti kanan kirinya itu dilemaskan. Tarik buang keluar. Iya. Oke. Itu sangat membantu. Sangat membantu sekali itu ya. Iya. Atau bisa dibantu dengan mandi air hangat. Mandi air hangat. Itu sangat membantu juga, Mas. Oke, setelah mandi air hangat, istirahat, Mas ya. Istirahat yang cukup. Oke, luar biasa ya. Enak itu, Mas. Untuk makanan yang perlu dihindari supaya batuknya tidak tambah parah. Iya, tetap berminyak kayak gorengan, hindari Gorengan, dulu. ya. Iya, manis kayak coklat itu, hindari dulu dah sebentar selama masih ada ya keadaan sakit lah ibaratnya. Ya hindari dulu. Hindari dulu makanan-makanan yang berminyak. Berbanyak minum air putih. Goreng-gorengan berarti, Mas ya. Gorengan ya. Gorengan, jangan dulu. Iya. Supaya tidak memperparah batuknya. Betul sekali, Mas Jaya. Selain makanan yang berminyak, apa, Mas ya? Ya kayak manis-manis. Manis-manis itu ya. Itu ya kayak gula. Manisan itu ya. Manisan atau ya minuman-minuman kemasan itu hindari dulu. Iya. Makanan-makanan yang mengandung pengawet. Pengawet. Iya, yang instan itu hindari dulu. Oke. Apalagi yang makanan itu, Mas, apa yang anak kecil senang itu loh, Mas. Apa namanya tuh? Ciki-ciki ya. Ciki-ciki yang ada pedes-pedesnya itu, wah itu kan banyak zat-zat aditif di itu. Zat-zat aditif pewarna, juga pemanis buatan atau bumbu-bumbunya gitu. Itu juga menjadi penyebab juga. Oke, makanan-makanan kalau bersantan, Mas, berkuah santan itu ya apa? Berkuah santan sebetulnya nggak apa-apa, selama ya. Nggak berlebihan lah gitu ya. Selama tidak berlebihan. Iya. Ya, yang namanya berlebihan ya kan nggak bagus juga, Mas Nanto ya. Iya betul. Oh kan ada apalagi saya pernah nasi goreng, Mas. Nasi goreng minyaknya bukan minyak yang bagus, bukan minyak yang apa ya, bekas goreng apa itu bisa dipakai untuk goreng nasi, langsung sakit, langsung radang saya ini, Mas. Iya. Ya, itu perlu dihindari juga. Dari dulu lah selama masih sakit itu. Iya. Kalau sudah sehat kan imunnya sudah kuat lagi ya terserah. Tapi tetap jangan berlebihan lah. Oke.
Selain itu sudah ya, makanan yang dihindari sudah. Kemudian, nah kadang ini radang, ini lama Mas Nanto. Iya. Saya kalau radang itu lama, jadi di tenggorokan. Nah, iya. Itu lama sembuhnya. Nah, kiat-kiatnya apa Mas Nanto? Ya boleh misalnya kayak tadi itu ya herbal-herbal yang tadi itu Mas. Kayak jeruk nipis, Oh, itu jeruk juga nipis ya. bawang putih Bawang sama putih. jahe, juga madu. Madu Kalau ya. mau buat sendiri, iya. Oke. Tapi kan kadang banyak yang males mau buat sendiri. Maunya tinggal lah minum. Iya. Bisa di produk herbal itu. Iya. Itu udah bagus. Udah bagus ya. Iya. Takarannya udah jelas. Oke. Kayak gitu. Nah, Sudah terbukti. ini Mas Nanto biasanya kan kalau sakit batuk itu kan susah tidur. Betul sekali. Setelah minum apa namanya? Setelah minum jamu herbal itu bisa dibarengi juga dengan obat susah tidur, insomnia. Ini ada yang sudah kita sematkan ya. Ini harganya murah meriah. Ya, sudah terpercaya, sudah lolos BPOM. Silakan klik di keranjang kuning di check out, dicek dulu, kemudian dibeli. Nah, ini bermanfaat untuk bagi orang yang tidurnya agak susah. Iya. Oke, silakan bagi teman-teman yang mau membeli produknya sudah sangat praktis, sudah ada kemasannya. Itu kalau mau buat sendiri bisa ya Mas, dulu sudah pernah kita bahas bersama, yaitu apa namanya, daging pala ya, buah pala. Oh iya. Daging buah pala itu dulu. Buah pala. Iya. Tapi kalau susah, mending daripada susah nyariknya. Betul sekali. Dan masih merebusnya. Ini tinggal minum aja karena sudah kemasan yang sudah sangat praktis. Itu Mas Nanto. Siap. Apalagi Mas Nanto yang mau disampaikan? Silakan Mas Nanto. Ya tetap jaga pola makan kan gitu. Ya istirahat yang cukup. Tetap kapan waktunya kerja, kapan waktunya istirahat. Iya. Olahraga itu. Pola pikir itu, ya itu Mas Jaya. Olahraga teratur. Ya istirahat itu sangat penting. Sangat penting istirahat ya. Kemudian makan makanan yang seimbang ya, yang bergizi. Betul sekali. Ya. Jangan sampai makanan-makanan yang tidak seimbang. Betul. Karbonya banyak, itu makan 2,5 piring, itu kan tidak seimbang itu. Apalagi sudah usia 40 ke atas. 40 ke atas. Harus mulai mengatur ya Mas Nanto. Iya mesti. Ya pola pikir juga itu. Pola pikir. Iya. Yang kemarin yang diterapi ya, ini kemarin kan Mas Nanto nerapi ya sampai tidak sempat untuk live TikTok di Bincang Sehat Jaya Sentosa. Ini yang diterapi keluhan apa Mas? Pas kemarin sakit gigi. Sakit gigi ya? Iya. Oh iya, sakit gigi. Sakit gigi ya. Sakit giginya. Iya. Peradangan di gigi. Radang di gigi ya. Iritasi atau infeksi di gigi. Infeksi di gigi. Itu kan harusnya kalau sudah mengalami kropos ya, itu kalau sudah tidak bisa ditempel kan dicabut itu Mas. Tapi untuk meredakan itu ada tekniknya Mas Nanto ya? Ya selain terapi ya juga ya herbal. Herbal ya, ada ya. Oke, nah ini nanti bisa kita bahas di sesi selanjutnya. Iya. Sesi selanjutnya mengatasi sakit gigi. Atau sesi yang akan datang. Ya, supaya tidak semuanya kita bahas di hari ini. Betul sekali. Oke, kita sambut ada Kak User 495, ada Kak Hanturimba, waduh. Ada Kak Arif, ada Kak Kim, ada Kak R. Terima kasih sudah bergabung dan terima kasih sudah like di Jaya Sentosa Bincang Sehat bersama dengan Mas Nanto Waskita.
Oke Mas Nanto, kiranya cukup Mas Nanto bincang-bincang Siap, sehat siap. di malam hari ini. Terima kasih banyak atas sharingnya, atas berbaginya. Mudah-mudahan Siap, ini Mas Jaya. bermanfaat untuk Amin. teman-teman di Jaya Sentausa yang sudah bergabung. Amin. Tuh. Amin, Mas Jaya. Oke, untuk pertemuan selanjutnya kita membahas tentang meredakan sakit gigi. Ya. Meredakan sakit gigi. Oke, jangan lupa setiap hari kurang lebih pukul 20 sampai 21 kita akan live TikTok yang bincang sehat di Jaya Sentausa Channel. Terima kasih Siap. banyak Mas Nanto. Sama-sama, Mas Jaya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.